siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Slide yang saya share ni semua nampak kan? Kau nak saya besarkan lagi? Okey, hari ni saya akan terangkan apa yang akan kita baca, apa yang kita akan belajar selepas ni, dan terangkan apa yang ilmu yang hak itu, apa yang batil itu. Okey kan? Apa yang sepatutnya kita belajar dan apa yang ilmu-ilmu yang dibawa oleh para nabi dan rasul daripada Nabi Adam sampai ke Nabi Muhammad SAW lah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Surah 2 Al-Baqarah ayat 129. Ya Tuhan kami, utuslah untuk mereka seseorang rasul dari kalangan mereka yang akan membacakan kepada mereka ayat-ayat Engkau dan mengajarkan kepada mereka Alkitab, Al-Quran dan Al-Hikmah As-Sunnah, serta mensucikan mereka. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Okey, ini doa Nabi Ibrahim lah. Doa Nabi Ibrahim, apa yang dia mohon supaya diberikan petunjuk Al-Quran, kitab kepada anak cucunya yang akan datang, umat yang akan datang ya. Surah 2 Al-Baqarah ayat 269. Allah menganugerahkan al-hikmah, kefahaman yang dalam tentang Al-Quran dan As-Sunnah kepada siapa yang dikehendakinya, dan barang siapa yang dianugerahi hikmah, ia benar-benar telah dianugerahi kurniaan yang banyak. Dan hanya orang-orang yang berakal lah yang dapat mengambil pelajaran dari firman Allah. Okey. Al-hikmah itu ialah kefahaman yang dalam tentang Al-Quran dan As-Sunnah. Itu amalan yang kita buat tentang ayat-ayat Al-Quran tu untuk mendapat yang kita dekat dengan Allah Ta'ala. Surah 2 Al-Baqarah ayat 151. Sebagaimana kami telah menyempurnakan nikmat kami kepadamu, kami telah mengutus kepadamu Rasul di antara kamu yang membacakan ayat-ayat kami kepada kamu, yang mensucikan kamu, dan mengajarkan kepadamu Alkitab dan Al-Hikmah, serta mengajarkan kepada kamu apa yang belum kamu ketahui. Dia membacakan ayat-ayat kami kepada kamu ni, dia kena dululah kepada para Nabi dulu-dulu. Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, semua Nabi yang kenalah. Dia membacakan ayat apa yang hak, apa yang batil, apa yang sepatutnya, apa yang salah, yang betul lah. Dia baca dulu kepada Nabi, baru Nabi baca kepada umat-umat dia. Lepas tu dengan membacakan ayat kami ni, bila ada yang menerima tu, dia barulah Nabi mensucikan umat dia yang mana yang mau ikut dia. Baru lepas tu barulah mengajarkan dia Alkitab dan Al-Hikmah. Mensuci ni biasanya Nabi suruhkan dengan solat atau zikir lah. Biasa yang ni lah. Okay.
Surah 3 Ali Imran ayat 164. Sungguh Allah telah memberi kurniaan kepada orang-orang yang beriman ketika Allah mengutus di antara mereka seorang rasul dari golongan mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, membersihkan jiwa mereka, mengajarkan kepada mereka Alkitab dan Al-Hikmah. Dan sesungguhnya sebelum kedatangan Nabi itu mereka adalah benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Allah cakap apa? Tak benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Walaupun orang tu ilmu tinggi mana pun, tapi ilmu dia bukanlah berdasarkan Al-Quran dan Al-Hikmah, dia memang confirm sesat lah orang tu. Dia ilmu batin ke, tak kisahlah ilmu apa pun, tapi dia tak berjurus asas dia kepada Al-Quran dan Al-Hikmah ni, dia memang dalam keadaan sesat. Kalau kita, lagi-lagi kalau kita yang memang tak ada ilmu ni, memang kita terang-terang dalam keadaan yang sesat jalan lah, lebih kurang macam tu. Surah 5 Al-Ma'idah ayat 15. Hai ahli kitab, sesungguhnya telah datang kepadamu Rasul kami menjelaskan kepadamu banyak dari isi Alkitab yang kamu sembunyikan dan banyak pula yang dibiarkannya. Sesungguhnya telah datang kepadamu cahaya dari Allah dan kitab yang menerangkan. Surah 28 ayat 52. Orang-orang yang telah kami datangkan kepada mereka Alkitab sebelum Al-Quran, mereka beriman pula kepada Al-Quran itu. Tengok yang ni. Hai ahli kitab, sesungguhnya telah datang kepadamu Rasul kami menjelaskan kepadamu banyak dari isi kitab yang kamu sembunyikan. Contoh kedatangan Nabi Muhammad. Setiap sebelum Nabi Muhammad SAW tu, setiap kitab tu adalah untuk kaum mereka sendiri. Dan setiap kitab tu ada menceritakan tentang kedatangan Nabi Muhammad SAW. Jadi mereka ahli kitab ni, Yahudi atau Nasrani tu, banyak menyembunyikannya lah. Dan banyak pula yang dibiarkan. Maksudnya ayat Al-Quran tidak dijalankan terhadap kehidupan mereka lah. Sesungguhnya telah datang kepadamu cahaya dari Allah dan kitab yang menerangkan. Cahaya dari Allah ni Nabi Muhammad SAW, dan kitab yang menerangkan ni adalah Al-Quran lah. Dan sepatutnya orang Nasrani yang Yahudi, mereka sepatutnya orang-orang yang telah kami datangkan kepada mereka Alkitab, Taurat, Injil, Zabur atau apa saja kitab sebelum itu, sebelum Al-Quran, mereka beriman pula kepada Al-Quran itu. Sebelum kitab yang sebelum turunnya Al-Quran itu, dan mereka lepas tu beriman pada Al-Quran pula. Itu yang sepatutnya yang mereka lakukanlah sepatutnya. Surah 29 ayat 27. Dan kami anugerahkan kepada Ibrahim, Allah anugerahkan kepada Ibrahim alaihissalam, Ishak, Yakub, dan kami jadikan kenabian dan Alkitab pada keturunannya, dan kami berikan kepadanya balasannya di dunia, dan sesungguhnya di akhirat benar-benar termasuk orang-orang yang soleh. Setiap Nabi itu semua ada kitab. Kitab mereka, kitab Al-Hikmah lah. Surah 29 ayat 51. Dan apakah tidak cukup bagi mereka bahawasanya kami telah menurunkan kepadamu Alkitab Al-Quran, sedang dia dibacakan kepada mereka. Sesungguhnya dalam Al-Quran itu terdapat rahmat yang besar. Sesungguhnya dalam Al-Quran itu terdapat rahmat yang besar, pelajaran bagi orang-orang yang beriman. 39 ayat 41. Sesungguhnya kami menurunkan kepadamu Alkitab Al-Quran untuk manusia dengan membawa kebenaran. Siapa yang mendapat petunjuk, maka petunjuk itu untuk dirinya sendiri. Dan siapa yang sesat, maka sesungguhnya dia semata-mata sesat buat kerugian dirinya sendiri. Dan kamu sekali-kali bukanlah orang yang bertanggungjawab terhadap mereka. Dia tidak dapat melihatnya seperti yang terjadi kepada Nabi Musa AS. Surah 42 ayat 52. Dan demikianlah kami wahyukan kepadamu wahyu Al-Quran dengan perintah kami sebelum kamu tidaklah mengetahui apakah Alkitab Al-Quran, dan tidak pula mengetahui apakah iman itu. Tetapi kami jadikan Al-Quran itu cahaya, dan kami tunjuki kepada dia siapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami. Dan sesungguhnya kamu benar-benar memberi petunjuk pada jalan yang lurus.
lurus. Okey. Kitab Al-Hikmah, Al-Quran ni benar-benar menunjukkan kepada jalan yang lurus kepada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk kita balik kembali kepada Allah lah. Okey, surah 43 Az-Zumar ayat 4. Dan sesungguhnya Al-Quran itu dalam induk Alkitab Lauh Mahfuz di sisi kami adalah benar-benar tinggi nilainya dan banyak mengandung hikmah. Banyak mengandung hikmah lah. Surah 57 ayat 16. Belumkah datang waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk tunduk hati mereka mengingat Allah dan kepada kebenaran yang telah turun kepada mereka, kebenaran yang telah turun kepada mereka, kitab lah, tak kisahlah kitab apa-apa. Dan janganlah mereka seperti orang-orang yang sebelumnya. Janganlah kita seperti orang-orang yang sebelum ini. Telah turun Alkitab, telah turun kepada Al-Quran kepadanya, kemudian berlalu masa yang panjang. Selepas kewafatan Nabi itu berlalulah masa yang panjang, masa panjang atas mereka, atas kita lah. Lalu hati mereka menjadi keras. Lalu hati mereka menjadi keras. Apabila berlalu masa yang panjang, orang manusia ni makin lama, orang Islam tu makin lama makin meninggalkan Alkitab Al-Quran itu untuk diamalkan, supaya hati kita sentiasa mengingat Allah. Lalu hati menjadi keras, dan kebanyakan di antara mereka adalah orang-orang yang fasik. Okey, kalau kita tengok rukun iman ni, percaya pada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab-kitab Al-Quran, percaya kepada rasul-rasul, dan percaya pada hari kiamat, dan percaya kepada qada dan qadar. Okay, Surah 2 Al-Baqarah ayat 177. Bukanlah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan barat itu suatu kebajikan, akan tetapi sesungguhnya kebajikan itu ialah beriman kepada Allah, hari kemudian, malaikat-malaikat, kitab-kitab, nabi-nabi, dan memberi harta yang ditai kepada kerabatnya, anak-anak yatim, orang-orang miskin, musafir yang memerlukan pertolongan, dan orang-orang yang meminta-minta. Dan mereka akan hamba sahaya mendirikan solat, menunaikan zakat, dan orang-orang yang menepati janjinya apabila ia berjanji, dan orang-orang yang sabar dalam kesempitan, penderitaan dalam peperangan. Mereka itulah orang-orang yang benar imannya, dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Okay, tengok sini kalau kita ukur iman ni, percaya kepada Allah ni bukanlah kita percaya kepada Allah tu Tuhan. Sebab sebelum tu pun orang Quraisy, orang Jahiliyah pun memang tahu Allah tu adalah Tuhan. Yang dia tak percaya ialah Allah tu yang menurunkan sesuatu kepada manusia, iaitu pada Nabi Muhammad SAW, iaitu Alkitab. Allah turunkan kitab kepada malaikat, itu Alkitab lah, jadi kitab kepada malaikat, turun kepada para rasul mengikut kaum mereka masing. Tak kisahlah pada Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Yaqub semua mengikut. Lepas tu Nabi Muhammad last sekali. Lepas tu barulah datangnya hari kiamat. Itulah dikatakan qada dan qadar, ketentuan dan ketetapan yang telah Allah tentukan kepada manusia yang hidup di muka bumi. Faham surah 6 ayat 91. Dan mereka tidak menghormati Allah dengan penghormatan yang semestinya, dikala mereka berkata Allah tidak menurunkan sesuatu pun kepada manusia. Nampak? Dia kata, mereka berkata Allah tidak menurunkan sesuatu pun kepada manusia. Katakanlah, siapakah yang menurunkan Alkitab Taurat dan yang dibawa oleh Musa sebagai cahaya dan petunjuk bagi manusia? Kamu jadikan kitab itu lembaran-lembaran kertas yang bercerai-cerai. Kamu perlihatkan sebahagiannya, dan kamu sembunyikan sebahagian yang besar, padahal telah diajarkan kepadamu apa yang kamu dan bapa-bapa kamu tidak mengetahuinya. Katakanlah Allah lah yang menurunkannya. Kemudian sesudah kamu menyampaikan Al-Quran kepada mereka, biarkanlah mereka bermain dalam kesesatan mereka. Okey, jadi apa yang saya nak ajarkan nanti adalah perkara
Dia macam okey Kedua ayat 151, membacakan ayat-ayat kami kepada kamu, hak dan batil. Lepas tu mensucikan kamu, solat. Jadi tu hari solat kita dah baca. Lepas tu bola kita baca Alkitab dan Al-Hikmah. Kalau ini saya nak beritahu, inilah yang Allah harapkan, ilmu yang memang Allah iktiraflah memang ilmu daripada dia. Selain daripada itu, memang kita tidak sesuai lah belajar. Memang ia bukanlah perkara yang membawa kita kepada jalan yang lurus. Okey, saya tunjuk sikit contoh apa itu membacakan ayat kepada kami. Okey, saya share sekejap sebagai contoh. Ini Fatihah lah. Okay, dah semalam tu. Okay, segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, yang telah berfirman dalam kitabnya yang mulia. Sesungguhnya telah datang kepadamu cahaya dari Allah dan kitab yang menerangkan. Ini contoh ni kalau apabila Nabi dapat dulu, para Nabi yang sebelum ni semua dapat dulu, dia akan membacakanlah kitab kepada orang umat dia, apa yang betul, apa yang salah. Itu ada siapa yang menerima dia akan mensucikan dia. Dan saya bagi contoh lah macam mana yang akan kita lakukan. Okey, Surah 5 Al-Ma'idah ayat 15. Hai ahli kitab, sesungguhnya telah datang kepadamu Rasul kami, menjelaskan kepadamu banyak dari isi kitab yang kamu sembunyikan, dan banyak pula yang dibiarkan. Sesungguhnya telah datang kepadamu cahaya dari Allah dan kitab yang menerangkan. Surah 5 Al-Ma'idah ayat 19. Hai ahli kitab, sesungguhnya telah datang kepada kamu Rasul kami, menjelaskan syariat kami kepadamu ketika terputus pengiriman Rasul-Rasul, agar kamu tidak mengatakan, tidak ada datang kepada kami baik seorang pembawa berita gembira maupun seorang pemberi peringatan. Sesungguhnya telah datang kepadamu pembawa berita gembira dan pemberi peringatan. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Semoga selawat dan salam sentiasa terlimpah kepada penghulu para Nabi dan Rasul, Nabi Muhammad SAW, yang telah bersabda, sebaik-baik kamu adalah orang yang mempelajari Al-Quran dan yang mengajarkannya, yang menggunakan bahasa selain bahasa Arab di samping upaya menyampaikan risalah yang telah diperintahkan oleh Rasulullah SAW, sebagaimana sabda beliau, sampaikan dariku miskin pun hanya satu ayat. Okey, kita balik yang ni tidak ada, supaya bila kita hari kiamat nanti tidak ada kepada kami baik seorang pembawa berita gembira maupun seorang pemberi peringatan. Ya, ini sebab tu Allah turunkan juga siapa salah seorang, tapi bukanlah saya Rasul kan. Tidaklah cuma contoh ambil ayat ni saja, apa yang saya buat ni lah. Okey, Nabi Muhammad SAW telah wafat, telah meninggalkan umatnya tak ada harta benda yang berarti yang akan diwariskan kepada anak isterinya, tetapi beliau meninggalkan 2 buah pusaka yang diwariskannya kepada seluruh umatnya. Sabdanya, kutinggalkan untuk kamu 2 perkara pusaka, taklah kamu akan tersesat selama-lamanya selama kamu masih berpegang kepada keduanya, iaitu kitabullah dan sunnah Rasulnya. Kitabullah dan sunnah Rasulnya, bila kita cakap Al-Quran, dan bila kita baca Al-Quran, sunnah Rasulnya kita pun buat. Macam Nabi lah, Nabi baca Al-Quran turun kepada dada dia, dia pun keluar dari mulut dia pun lakukannya lah. Itu sunnah Rasulnya. Okey, Surah 9 At-Taubah ayat 33. Dialah yang telah mengutus Rasulnya dengan membawa petunjuk Al-Quran dengan agama yang benar untuk dimenangkannya atas segala agama, walaupun orang-orang musyrikin tidak menyukai. Surah 48 ayat 28. Dialah yang mengutus Rasulnya dengan membawa petunjuk dan agama yang hak, agar dimenangkannya terhadap semua agama, dan cukuplah Allah sebagai saksi. Dia ini bukan Rasul, tapi termasuklah yang kita ni supaya penunjuk Al-Quran yang masuk pada kita jugalah, supaya kena buat benda ni. Surah 7 Al-Araf ayat 2. Ini adalah sebuah kitab yang diturunkan kepadamu, maka janganlah ada kesepitan di dalam dadamu kerananya.
supaya kamu memberi peringatan dengan kitab itu kepada orang kafir dan menjadi pelajaran bagi orang-orang yang beriman. Surah 14 ayat 52. Al-Quran ini adalah penjelasan yang sempurna bagi manusia dan supaya mereka diberi peringatan dengannya. Al-Quran ini juga adalah peringatan daripada Allah dan supaya mereka mengetahui bahawasanya Dia adalah Tuhan yang Maha Esa dan agar orang yang bakal mengambil pelajaran. Surah 72 ayat 20. Katakanlah sesungguhnya aku hanya menyembah Tuhanku dan aku tidak mempersekutukan sesuatu pun dengannya. Nabi Muhammad katalah kepada orang Quraisy ini, dia hanya menyembah Allah dan tidak mempersekutukan sesuatu pun dengannya. Surah 72 ayat 21. Katakanlah sesungguhnya aku tidak kuasa mendatangkan sesuatu kemudaratan pun kepadamu dan tidak pula suatu kemanfaatan. Bila Nabi Muhammad berdakwah, dia cuma mengatakanlah dia datang bukan untuk mendatangkan kemudaratan kepada siapa maupun kemanfaatan. Bergantung pada diri masing-masing lah yang menerima atau menolak. Surah 72 ayat 22. Katakanlah sesungguhnya aku sekali-kali tak ada seorang pun dapat melindungiku dari azab Allah dan sekali-kali aku tiada akan boleh tempat berlindung selain daripadanya. Kalau Nabi Muhammad SAW berhenti berdakwah, melanggar perintah Allah lah, jadi dia nak berlindung dengan siapa azab Allah tu? Kalau dia tinggalkan dakwah dia, maknanya dia engkar arahan lah. Dan sekali-kali aku tidak dapat boleh tempat berlindung selain daripadanya. Surah 72 ayat 23. Akan tetapi aku hanya menyampaikan peringatan dari Allah dan risalahnya, dan barang siapa yang mendukai Allah dan Rasulnya, maka sesungguhnya baginya lah neraka Jahannam, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Okay, akan tetapi Nabi Muhammad hanya menyampaikan peringatan dari Allah dan risalahnya. Risalah Allah lah peringatan hak dan batil. Okay, kita sambung yang ni. Kita cari je masuk. Ini tadi tentang ayat daripada kitab Al-Hikmah lah. Apa itu membacakan ayat-ayat kami kepada kamu. Okey. Okey, ini tentang basic Al-Quran ya. Itu adalah sebagai satu penunjuk dan pernah saya ceritakan lah, tapi kita sambung penjelasan supaya ingat. Okay, surah 2 membacakan ayatnya kepada kamu Surah 2 Al-Baqarah ayat 2. Kitab Al-Quran ini tidak ada keraguan padanya petunjuk bagi mereka yang bertakwa. Surah 2 Al-Baqarah ayat 38. Kami berfirman, turunlah kamu semua dari syurga itu, kemudian jika datang petunjukku kepadamu. Okey, petunjuk. Maka barang siapa yang mengikuti petunjukku, nescaya tidak ada kekhawatiran atas mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Okey, ini adalah kisah Nabi Adam AS dan Hawa lah. Bila dia turun ke bumi, Allah pesan, turunlah kamu semua, kemudian jika datang petunjukku kepadamu. Maksud Allah tu, jika datang Alkitab lah kepada dia. Dan barang siapa yang mengikuti petunjukku, petunjuk tadi, ayat tadi Al-Quran adalah petunjuk. Maksud Allah tu petunjuk lah. Jadi terkena pada kita jugalah sebagai anak cucu Adam tu. Jadi bila kita dilahirkan, kita dibesarkan, sekolah, kerja, satu hari datang petunjuk, datang Al-Quran untuk orang ajak kita belajar lah. Jadi kita kena berfikir lah benda tu. Surah 20 ayat 123. Allah berfirman, turunlah kamu berdua dari syurga bersama-sama, sebahagian kamu menjadi musuh bagi sebahagian yang lain. Maka jika datang kepadamu petunjuk,
daripadaku. Al-Quran lah, tak kisahlah daripada zaman Adam Allah turunkan kitab, zaman Nabi Nuh Allah turunkan kitab, wafat dia berlaku masa yang panjang, Allah bagi tunjukkan Daud pula, Nabi Daud AS Allah turunkan Zabur datang bila wafatnya Nabi Daud, Allah turunkan Musa. Lepas tu Allah turunkan Nabi Isa. Lepas tu Allah turunkan Nabi Muhammad SAW, Nabi yang terakhir. Lepas tu barulah datangnya kiamat. Dan itulah qada dan qadar kita duduk dalam dunia ini, iaitu menunggu kitab petunjuk daripada Allah. Dan dia akan datang kiamat lah. Itulah ketetapan yang telah Allah tetapkan, yang rukun iman tadilah. Lalu barang siapa yang mengikuti petunjukku, ia tidak akan tersesat dan tidak akan celaka. Surah 2 Al-Baqarah ayat 39. Adapun orang-orang yang kafir dan mendustakan ayat-ayat kami, mereka itu penghuni neraka dan mereka kekal di dalamnya. Surah 3 Ali Imran ayat 7. Dialah yang menurunkan Al-Quran, kitab Al-Quran kepada kamu. Di antara isinya ada ayat-ayat yang mukamat. Ayat mukamat ialah ayat-ayat yang terang dan tegas, maksudnya dapat dipahami dengan mudah. Itulah pokok-pokok isi Al-Quran. Itulah yang patut diikutlah, yang mudah, yang senang faham. Dan yang lain ayat-ayat mutasyabihat, termasuk dalam pengertian ayat-ayat mutasyabihat, ayat-ayat mengandung beberapa pengertian yang tidak dapat ditentukan erti mana dan yang dimaksud kecuali sesudah sikit secara mendalam, atau ayat-ayat yang pengertiannya hanya Allah yang mengetahui, seperti ayat-ayat berhubung dengan gaib-gaib, misalnya ayat-ayat yang mengenai hari kiamat, syurga, neraka dan lain-lain. Ayat-ayat yang mutasyabihat, adapun orang-orang yang dalam hatinya condong kepada kesesatan, lah. Maksudnya dalam hati dia condong kesesatan ni, dia nak memudahkan diri dia, untuk dia lah memudahkan, dia rasa dalam mudah lah. Maka mereka mengikuti sebahagian ayat-ayat yang mutasyabihat daripadanya untuk menimbulkan fitnah dan untuk mencari tawilnya macam yang menyenangkan dia. Jadi bila tawil tu salah, dia jatuh fitnah. Tu Allah cakap, dia fitnah, menimbulkan fitnah. Kalau tawilnya salah, jatuh fitnah lah. Padahal tidak ada yang mengetahui tawilnya melainkan Allah. Maksudnya ayat mutasyabihat ni hanya Allah saja yang tahu. Dan orang-orang yang mendalam ilmunya berkata, maksudnya orang yang memang ahli kitab lah, yang ada ahli kitab, yang memang ada ilmu kitab sebelum ni, dia memang kami beriman kepada ayat-ayat yang mutasyabihat. Maksudnya memang beriman ni percaya ayat-ayat mutasyabihat tu memang ada. Semuanya itu dari sisi Tuhan kami, maksudnya hanya Allah yang mengetahui, dan tidak dapat mengambil pelajaran daripadanya melainkan orang-orang yang berakal. Surah 3 Ali Imran ayat 138. Al-Quran ini adalah penerangan bagi seluruh manusia dan petunjuk. Nampak? Al-Quran ini adalah penerangan bagi seluruh manusia dan petunjuk. Apa yang Allah pesan masa Nabi Adam turun, dan kemudian jika datang petunjukku, ini Allah ni beritahu yang petunjuk itu adalah Al-Quran, serta pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Surah 7 Al-A'raf ayat 2 atau 4. Dan apabila dibacakan Al-Quran, tak kisahlah siapa-siapa baca ke, Nabi Muhammad baca masa zaman dia lah, saya yang baca ke, orang sebelah baca, maka dengarkanlah baik-baik dan perhatikanlah dengan tenang agar kamu mendapat rahmat dan mendapat kebaikan lah. Surah 12 ayat 2. Sesungguhnya kami menurunkan berupa Al-Quran dengan bahasa Arab agar kamu memahaminya. Sesungguhnya kami menurunkannya berupa Al-Quran dengan bahasa Arab agar kamu memahaminya. Surah 43 ayat 3. Sesungguhnya kami menjadikan Al-Quran itu dalam bahasa Arab
supaya kamu memahami. Saya baca dalam bahasa Melayu supaya kita semua faham lah, lebih kurang sama lah maksud dia. Okey, kita kembali kepada neraka. Yang ni saya nak jelaskan contoh tentang hak dan batil, iaitu membacakan ayat kami kepada kamu. Ayat yang kita baca, kita belajar Alkitab dan Al-Hikmah. Apa yang dikatakan dalam ayat surah 2 Al-Baqarah ayat 151. Okay, surah 2 Al-Baqarah. Rasa kalau kita tengok orang Islam ni, memang dia selalu cakap yang mereka ni tetap masuk syurga walaupun masuk neraka dulu. Dia ada tempoh berapa hari saja. Maksud dia ada tempoh lah, yang macam sebelum ni saya ada terangkan lah. Tapi yang ni saya terangkan juga sebab akan saya sambungkan tentang banyak lagi lah. Dan mereka berkata, kami sekali-kali tidak akan disentuh oleh api neraka kecuali selama berapa hari saja. Maksudnya ada tempoh lah, berapa hari, seminggu, 2 hari, atau habis dosa mereka nak keluar balik lah. Katakanlah, sudahkah kamu menerima janji dari Allah? Maksudnya adakah Allah berjanji macam tu? Neraka itu masuk, ada tempoh-tempoh Allah, sehingga Allah tidak akan mengingkari janjinya. Maksudnya kalau Allah ada janji macam tu, dia tak akan mengingkari janjilah. Ataukah kamu hanya mengatakan kepada Allah apa yang tidak kamu ketahui? Maksudnya mereka bersangka-sangka sajalah. Surah 2 Al-Baqarah ayat 81. Bukan demikian yang benar, barang siapa buat dosa dan ia telah diliputi oleh dosanya, mereka itulah penghuni neraka dan mereka kekal di dalamnya. Awak cakap kekal kan? Surah 2 Al-Baqarah ayat 82. Dan orang-orang yang beriman serta beramal soleh. Beriman, orang-orang yang beriman Islam serta beramal soleh. Dia bukan beriman mengaku Islam tidak diam ni. Dia mesti ada serta beramal soleh. Mereka itu penghuni syurga dan mereka kekal di dalamnya. Surah 2 Al-Baqarah ayat 111. Dan mereka Yahudi dan Nasrani berkata, sekali-kali tidak akan masuk syurga kecuali orang-orang yang beragama Yahudi dan Nasrani. Samalah macam orang sekarang ni, orang Islam sekarang ni, tidak akan masuk syurga kecuali agama Islam. Kesian orang Cina, India tu biasa kita selalu dengar kan. Benda yang dulu datang balik kepada kita, datang balik sekarang. Dan mereka Yahudi dan Nasrani berkata, sekali-kali tidak akan masuk syurga kecuali orang-orang yang beragama Yahudi dan Nasrani. Demikian itu hanya angan-angan mereka yang kosong belaka. Katakanlah, tunjukkanlah bukti kebenaranmu jika kamu adalah orang-orang yang benar. Surah 2 Al-Baqarah ayat 167. Dan berkatalah orang-orang yang mengikuti, seandainya kami dapat kembali ke dunia, pasti kami akan berlepas diri dari mereka sebagaimana mereka berlepas diri dari kami. Demikianlah Allah memperlihatkan kepada mereka amal perbuatannya, menjadi sesalan bagi mereka, dan sekali-kali mereka tidak akan keluar dari api neraka. Dari api. Surah 3 Ali Imran ayat 23. Tidakkah kamu memperhatikan orang-orang yang telah diberi bahagian, iaitu Alkitab, Taurat? Sama macam kita lah, Allah bagi kita bahagian, iaitu Alkitab, Al-Quran. Mereka disuruh kepada kitab Allah, mereka disuruh untuk belajar. Macam kita lah, kita disuruh belajar Al-Quran supaya supaya Allah mereka disuruh kepada kitab Allah, disuruh belajar lah macam kita lah. Ada orang suruh belajar Al-Quran, supaya dengan belajar itu, supaya kitab itu meletakkan hukum. Bila kita belajar, kita tahu apa yang dilarang, apa yang diperintah oleh Allah. Dia tetapkan hukum lah, hukum Allah di antara mereka. Kemudian sebahagian dari mereka berpaling, kemudian sebahagian daripada mereka berpaling, dan mereka selalu membelakangi kebenaran. Maknanya bila hidup mereka belakangi kebenaran, maknanya dah tak tahu kan. Bila tak belajar Al-Quran, tak tahulah apa yang Allah suruh, apa yang Allah larang. Jadi dia ikutlah apa yang dia punya suka. Surah 3 Ali Imran ayat 24. Hal itu adalah kerana mereka mengaku, kami tidak akan disentuh oleh api neraka kecuali beberapa hari yang dapat dihitung. Sebab apa? Bila kita ajak orang Islam belajar Quran, dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semua lari. Sebab inilah, sebab dia fikir kita Islam agama yang benar, jadi
Tak perlulah buat apa-apa, sebab kita tetap masuk syurga walaupun masuk neraka dulu. Okey. Mereka diperdayakan dalam agama mereka oleh apa yang selalu mereka ada-adakan. Surah 5 Al-Ma'idah ayat 37. Mereka ingin keluar dari neraka padahal mereka sekali-kali tidak dapat keluar daripadanya, dan mereka boleh azab yang kekal. Surah 7 Al-Raf ayat 40. Sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, ayat-ayat Quran, mendustakan maksud dia tak nak ikutlah, dan menyombongkan diri terhadapnya, sekali-kali tidak akan dibukakan bagi mereka pintu-pintu langit, dan tidak pula mereka masuk syurga hingga unta masuk ke lubang jarum. Demikianlah kami memberi pembalasan kepada orang-orang yang buat kejahatan. Yang memang tak akan masuk hingga unta masuk lubang jarum sampai bila kan. Surah 7 ayat 41. Mereka mempunyai tikar tidur dari api neraka, dan di atas mereka ada selimut api neraka. Demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang zalim. Surah 7 ayat 42. Dan orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal-amal soleh, dan orang-orang yang beriman, bukan beriman Islam duduk diam buat tak tahu, dan mengerjakan, Allah cakap dan ada, dan bercampurlah lepas ada beriman di Islam dan mengerjakan amal-amal yang soleh. Kami tidak memikulkan kewajipan kepada diri seseorang melainkan sekadar sesanggupannya. Mereka itulah penghuni-penghuni syurga dan mereka kekal di dalamnya. Kalau kita tahu orang munafik tu orang dalam Islam kan, kita tengok Surah 9 Al-Taubah ayat 63. Tidaklah mereka orang-orang munafik itu mengetahui bahawasanya barang siapa menentang Allah dan Rasulnya, maka sesungguhnya neraka Jahannamlah baginya, kekal mereka di dalamnya. Allah cakap apa? Kekal mereka di dalamnya. Itulah adalah kehinaan yang besar. Surah 9 ayat 68. Allah mengancam orang-orang munafik laki-laki dan perempuan dan orang-orang kafir dengan neraka Jahannam. Mereka kekal di dalamnya. Mereka kekal di dalamnya. Cukuplah neraka itu bagi mereka, dan Allah melaknati mereka dan bagi mereka azab yang kekal. Surah 66 ayat 9. Hai Nabi, perangilah orang-orang kafir dan orang-orang munafik, dan bersikap keraslah terhadap mereka. Tempat mereka adalah Jahannam, dan itu adalah seburuk tempat kembali. Kita tengok solat pula Surah 4 ayat 142. Sesungguhnya orang-orang munafik itu menipu Allah, dan Allah akan membalas tipuan mereka. Dan apabila mereka berdiri untuk solat, mereka berdiri dengan malas, bermasuk riak. Mereka bermasuk riak dengan solat di hadapan manusia, dan tidaklah mereka menyebut Allah kecuali sedikit sekali. Tidak menyebut Allah kecuali sedikit sekali. Berpura-pura lah. Surah 4 ayat 143. Mereka dalam keadaan ragu-ragu antara yang demikian, iman atau kafir. Tidak masuk kepada golongan ini orang-orang beriman, dan tidak pula kepada golongan itu orang-orang kafir. Maka kamu sekali-kali tidak akan mendapat jalan untuk memberi petunjuk bagi mereka. Tengoklah, mereka dalam ragu-ragu antara demikian, iman atau kafir. Mereka di tengah. Biasa kita tengok kalau orang banyaklah orang Islam sekarang ni kan, nak kata zalim sangat tak ada, nak kata kafir sangat pun tak ada. Dari tengah-tengah lah. Surah 5 Al-Ma'idah ayat 58. Dan apabila kamu menyeru mereka untuk mengerjakan sembahyang, mereka menjadikannya buah ejekan dan permainan. Dan demikian itu adalah kerana mereka benar-benar kaum yang tidak mahu mempergunakan akal. Surah 6 ayat 158. Yang mereka nanti tidak lain hanyalah kedatangan malaikat kepada mereka untuk mencabut nyawa mereka. Dah semayang tak nak apa pun tak nak, tunggu mati je lah jawapan dia kan, macam ayat ni. Atau kedatangan siksa Tuhanmu, tanda-tanda azab Allah lah. Atau kedatangan beberapa tanda-tanda dari Tuhanmu, maka hari datangnya tanda-tanda dari Tuhanmu tidaklah bermanfaat lagi iman seseorang kepada dirinya sendiri. Maksudnya bila tanda hari kiamat atau datangnya tanda-tanda untuk meninggal dunia tu,
baru dia nak katakan barulah dia kata dia beriman lah, yang sebelum beriman sebelum itu seseorang kepada dirinya sendiri dan kepada dirinya sendiri yang belum beriman sebelum itu, atau dia belum mengusahakan kebaikan dalam masa imannya. Dalam masa imannya dia Islam, tidak pernah mengusahakan kebaikan dalam masa imannya. Katakanlah, tunggulah olehmu, sesungguhnya kami pun menunggu pula. Surah 9 At-Taubah ayat 53. Katakanlah, nafkahkanlah hartamu baik dengan sukarela ataupun dengan terpaksa. Namun nafkah itu sekali-kali tidak akan diterima dari kamu, sesungguhnya kamu adalah orang-orang yang fasik. Surah 9 At-Taubah ayat 54. Dan tidak ada yang menghalangi mereka untuk diterima dari mereka nafkah-nafkahnya, melainkan kerana mereka kafir kepada Allah dan Rasulnya, dan mereka tidak mengerjakan sembahyang melainkan dengan malas, tidak pula menafkahkan harta mereka melainkan dengan rasa enggan. Surah 39 ayat 22. Maka apakah orang-orang yang dibukakan hatinya untuk menerima agama Islam, kalau ia mendapat cahaya dari Tuhan yang sama dengan orang yang membatu hatinya, orang yang sengaja membatu hatinya demi ingat Allah lah, maka kecelakaan yang besarlah bagi mereka yang telah membatu hatinya untuk mengingat Allah. Mereka itu dalam kesesatan yang nyata. Surah 68 ayat 42. Pada hari betih disingkapkan, orang semua nak larilah sebab hari kiamat, dan mereka dipanggil untuk bersujud, maka mereka tidak kuasa. Ni macam Allah beli je lah, Allah panggil untuk bersujud pada masa tu dah nak kiamat dah. Dan sebab betul dia singkat ni, memang orang tengah berlari lah, maka mereka tidak kuasa, memang tak sempat lah nak sujud. Surah 68 ayat 43. Dan dalam keadaan pandangan mereka tunduk ke bawah, lagi mereka diliputi kehinaan kepada masyarakat. Dan sesungguhnya mereka dahulu di dunia diseru untuk bersujud, dan mereka dalam keadaan sejahtera, sihat wafiat, tapi mereka tak nak mau lah. Maksiat dan dosa kita tengok Kalau kita tengok, kalau orang tak ikut Al-Quran, biasa dia ikut apa dalam hidup dia. Kalau Al-Quran ni bukan panduan untuk dia, petunjuk bagi dia untuk dia menjalankan kehidupan di bumi, selain daripada itu, kalau dia tak ikut, mana dia ikut nafsu lah kan. Surah 2 Surah 25 Al-Furqan ayat 43. Terangkanlah kepadaku tentang orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya, maka apakah kamu dapat menjadi pemelihara atasnya? Surah 25 ayat 44. Apakah kamu mengira bahawa kebanyakan mereka itu mendengar atau memahami? Mereka itu tidak lain hanyalah seperti binatang ternak, bahkan mereka lebih sesat dari binatang ternak itu. Macam mana nak cakap? Binatang dah tentulah sesat, tapi lebih sesat lagi daripada binatang ternak. Surah 56 ayat 45. Sesungguhnya mereka sebelum itu hidup bermewah. Ayat 46. Dan mereka terus menerus mengerjakan dosa yang besar. Ayat 1. Aku bersumpah demi hari kiamat. 75 ayat 2. Dan aku bersumpah dengan jiwa yang amat menyesali dirinya sendiri. Surah 75 ayat 3. Apakah manusia mengira bahawa kami tidak akan mengumpulkan kembali tulang belulangnya? Surah 75 ayat 4. Ini hari berbangkit Bukan demikian, sebenarnya kami kuasa menyusun kembali jari jemarinya dengan sempurna. Ayat 5. Bahkan manusia itu hendak membuat maksiat terus menerus. Surah 18 ayat 28. Dan bersabarlah kamu bersama-sama dengan orang-orang yang menyeru Tuhannya di pagi dan senja hari, dengan mengharapkan keredaannya. Dan janganlah kamu kedua matamu berpaling dari mereka kerana mengharapkan perhiasan dunia ini. Dan janganlah kamu mengikuti orang yang hatinya telah kami lalaikan dari mengingati kami, serta menuruti hawa nafsunya, dan adalah keadaan itu melewati batas. Doa kita tengok pada doa Biasa kalau kita kadang susah tu doa kita nak dimakbulkan oleh Allah, sebab dia apa kan. Surah 2 Al-Baqarah ayat 186.
Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, tentang Allah lah, maka jawablah bahawasanya aku adalah dekat. Aku mengabulkan permohonan orang yang berdoa apabila ia memohon kepadaku, maka hendaklah mereka itu memenuhi segala perintahku. Okey, maka hendaklah mereka itu memenuhi segala perintahku. Barulah Allah makbul doa kita. Hendaklah mereka beriman kepada aku agar mereka selalu berada dalam kebenaran. Maknanya langkah kita sentiasa dalam keadaan yang jalan yang lurus lah. Beriman separuh daripada Al-Quran ni. Biasa kalau kita tengok ada orang semayang tapi tak puasa, ada yang puasa tapi tak semayang, macam-macam lah. Lebih kurang macam tu lah. Ada yang semayang tak keluar zakat, ada yang keluar zakat tapi tak semayang, macam-macam. Okay, Surah 2 Al-Baqarah ayat 85. Kemudian kamu Bani Israel membunuh dirimu, saudaramu sebangsa, dan mengusir segolongan daripada kamu dari kampung halamannya. Kamu membantu terhadap mereka dengan membuat dosa dan permusuhan. Tetapi jika mereka datang kepadamu sebagai tawanan, kamu tebus mereka, padahal mengusir mereka itu juga terlarang bagimu. Apakah kamu beriman kepada sebahagian Alkitab Taurat dan engkar terhadap sebahagian yang lain? Jadi kita baca tentang Al-Quran itu ada pelajaran bagi kita. Jadi apa yang berlaku pada ahli kitab Taurat ni samalah macam kita. Adakah kita beriman sebahagian daripada Al-Quran dan engkar sebahagian daripada yang lain? Tiadalah balasan bagi orang yang berbuat demikian daripadamu melainkan kenistaan dalam kehidupan dunia, dan pada hari kiamat mereka dikembalikan kepada seksa yang sangat berat. Allah tidak lengah dari apa yang kamu perbuat. Surah 13 ayat 36. Orang-orang yang telah kami berikan kitab kepada mereka, termasuk kita lah, walaupun ni ayat ni menerangkan tentang orang-orang Yahudi, Nasrani, jadi ia termasuk kepada kita lah pada hari ini sekali. Sebab kita pun ada kitab, iaitu Al-Quran. Bergembiralah kepada kitab yang diturunkan kepadamu, dan di antara golongan-golongan Yahudi dan Nasrani yang bersekutu, ada yang mengingkari sebahagian, Katakanlah, sesungguhnya aku hanya diperintah untuk menyembah Allah dan tidak mempersekutukan sesuatu pun dengan dia. Hanya kepadanya lah aku seru manusia, dan hanya kepadanya lah aku kembali. Surah 15 ayat 90. Sebagaimana kami telah memberi peringatan, kami telah menurunkan azab kepada orang-orang yang membagi-bagi kitab Allah. 815. Yang dimasukkan dengan awal orang yang membagi-bagi kitab Allah ialah orang yang menerima sebahagian isi kitab dan menolak sebahagian yang lain. Macam itulah kalau kita tengok pada orang Islam sekarang ni, maksiat juga, semayang juga. Kadang semayang tapi bila Ramadan tak puasa. Kan kita pun pelik kadang tengok kan. Lebih kurang macam itulah. Surah 15 ayat 91, iaitu orang-orang yang telah dijadikan Al-Quran itu terbagi-bagi. 816, yakni orang-orang Yahudi dan Nasrani yang membagi-bagi Al-Quran. Ada yang bahagian yang mereka percaya dan ada pula bahagian yang mereka ingkari. Surah 21 ayat 93. Dan mereka telah memotong-motong urusan agama mereka di antara mereka, kepada kamilah masing-masing golongan itu akan kembali. Agama yang diturunkan Allah itu adalah satu ialah agama tauhid, agama Islam. Oleh kerana itu seharusnya manusia menganut satu agama, tapi mereka telah berpecah belah. Mereka semuanya akan kembali kepada Allah yang menghisap mereka. Surah 22 ayat 11. Dan di antara manusia ada orang yang menyembah Allah dengan berada di tepi, maka jika ia memboleh kebajikan, tetaplah ia dalam keadaan itu. Dan jika ia ditimpa oleh suatu bencana, berbaliklah ia belakang. Rugilah ia di dunia dan di akhirat. Yang demikian itu adalah kerugian yang nyata. Ni faham kan? Bila kita dalam keadaan baik je dalam Islam ni, semua cukup, kita pun okey lah semayang apa semua. Bila dapat ujian sikit, kita pun mula nak nyalahkan Allah. Biasa kalau kita dengar, kalau kebanyakan orang Islam sekarang ni tiada keberatan beriman kepada Allah. Lagi kita
alim, lagi kita dekat dengan Allah, lagi banyak ujian dia lah kan. Contohlah orang selalu cakap macam tu kan, macam-macam dapat nanti, tak lalu nak pikul. Okey kita tengok Surah 4 An-Nisa ayat 39. Apakah kemuratannya bagi mereka kalau mereka beriman kepada Allah dan hari kemudian dan menafkahkan sebahagian rezeki yang telah diberikan Allah kepada mereka, dan adalah Allah Maha mengetahui keadaan mereka. Allah tanya balik, apakah kemuratannya bagi mereka kalau mereka beriman kepada Allah dan hari kemudian. Maksudnya kita berteguh pada agama Allah lah, Islam ni. Apakah kemuratan? Mana tak ada kemuratan lah. Surah 4 An-Nisa ayat 147. Mengapa Allah akan menyiksamu jika kamu bersyukur dan beriman? Jika kamu bersyukur dan beriman, dan Allah adalah Maha mensyukuri lagi Maha mengetahui. Okey Kita tengok pada jihad yang besar lah. Betul ke perang tu semua jihad yang besar kan? Apakah jihad yang besar yang sebenarnya? Surah 3 Ali Imran ayat 142. Apakah kamu mengira bahawa kamu akan masuk syurga, padahal belum nyata bagi Allah, bagi orang-orang yang berjihad. Apakah kamu mengira bahawa kamu akan masuk syurga? Adakah ini biasa Bapak Ustaz lah fikir yang macam ni kan. Kalau orang memang kita pun memang tak ada ilmu, takkan kita nak rasa kita akan masuk syurga. Melainkan pemahaman orang jahiliah Islam tu sendirilah, dia tetap masuk syurga sebab dia agama yang benar. Biasa benda-benda tu memang selalu beredar lah antara orang-orang yang kebanyakan Islam biasa-biasa ni. Orang kebanyakan Islam ni, padahal belum nyata bagi Allah orang-orang yang berjihad di antaramu, dan belum nyata orang-orang yang sabar. Surah 25 Al-Furqan ayat 52. Maka janganlah kamu mengikuti orang-orang kafir, dan berjihadlah terhadap mereka dengan Al-Quran, dengan jihad yang besar. Okey, jihad yang besar tu adalah dengan jihad dengan Al-Quran. Dia bukan jihad dengan orang kafir saja, kita membacakan ayat-ayat Allah kepada mereka supaya mereka dengar, dan kita pun baca untuk diri kita supaya kita sentiasa berada jalan yang lurus lah, dekat dengan Allah. Surah 3 Ali Imran ayat 187. Dan ingatlah ketika Allah mengambil janji dari orang-orang yang telah diberi kitab, iaitu hendaklah kamu menerangkan isi kitab itu kepada manusia, dan janganlah kamu menyembunyikannya. Lalu mereka melimpahkan janji itu ke belakang punggung mereka, dan mereka menukarnya dengan harga yang sedikit. Amatlah buruk tukaran yang mereka terima. Surah 6 ayat 70. Dan tinggalkanlah orang-orang yang menjadikan agama mereka sebagai main-main dan senda gurau, dan mereka telah ditipu oleh kehidupan dunia. Peringatkanlah mereka dengan Al-Quran. Peringatkanlah mereka dengan Al-Quran itu agar masing-masing diri tidak dijerumus ke dalam neraka kerana perbuatannya sendiri. Tidak akan ada baginya pelindung, dan tidak pula pemberi syafaat selain daripada Allah. Dan jika ia menebus dengan segala macam tebusan pun, nescaya tidak akan diterima itu daripadanya. Mereka itulah orang-orang yang dijerumus ke dalam neraka. Bagi mereka disediakan minuman dari air yang sedang mendidih, dan azab yang pedih disebabkan kekafiran mereka dahulu. Surah 28 ayat 87. Dan janganlah sekali-kali mereka dapat menghalangimu dari menyampaikan ayat-ayat Allah sesudah ayat-ayat itu diturunkan kepadamu, dan serulah mereka kepada jalan Tuhanmu. Serulah mereka kepada jalan Tuhanmu. Dan janganlah sekali-kali kamu termasuk orang-orang yang bersekutukan Tuhan. Surah 33 Al-Ahzab ayat 72. Sesungguhnya kami telah mengemukakan amanat. Sesungguhnya kami telah mengemukakan amanat kepada langit, bumi dan gunung-gunung. Maka semuanya enggan untuk memikul amanat itu, dan mereka khawatir akan mengkhianatinya. Dan dipikullah amanat itu oleh manusia. Sesungguhnya manusia itu amat zalim dan amat bodoh. Allah ni cakap lah kan. Surah 28 ayat 86.
Dan kamu tidak pernah mengharap agar Al-Quran diturunkan kepadamu, tetapi ia diturunkan kerana suatu rahmat yang besar dari Tuhanmu. Sebab itu janganlah sekali-kali kamu menjadi penolong bagi orang-orang kafir. Surah 42 ayat 13. Dia telah mensyariatkan bagi kamu tentang agama apa yang telah diwasiatkan kepada Nuh, dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu, dan apa yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa, Isa, iaitu tegaklah agama, dan janganlah kamu pecah belah tentangnya. Amat berat bagi orang-orang musyrik agama yang kamu seru mereka kepadanya. Allah menarik kepada agama itu orang yang dikenakinya, dan memberi petunjuk kepada agamanya orang yang kembali kepadanya. Surah 47 ayat 7. Hai orang-orang mukmin, jika kamu menolong agama Allah, nescaya Dia akan menolongmu dan meneguhkan kedudukanmu. Surah 48 ayat 8. Sesungguhnya kami mengutus kamu sebagai saksi, pembawa berita gembira dan pemberi peringatan. 48 ayat 9. Supaya kamu sekalian beriman kepada Allah dan Rasulnya, menguatkan agamanya, membesarkannya, dan bertasbih kepadanya di waktu pagi dan petang. Surah 48 ayat 10. Bahawasanya orang-orang yang berjanji setia kepada kamu, sesungguhnya mereka berjanji setia kepada Allah. Tangan Allah di atas tangan mereka. Maka barang siapa yang melanggar janjinya, nescaya akibat ia melanggar janji itu akan menimpa dirinya sendiri. Dan barang siapa mendapati janjinya kepada Allah, maka Allah akan memberinya pahala yang besar. Ini perjanjian Hudaybiyah. Tengok cakap tapi tak buat lah. Tengok apa yang Allah pun dah tegur tentang perkara ni. Surah 53 ayat 24. Atau apakah manusia akan mendapat segala yang dicita-citanya? Apakah manusia akan mendapat segala yang dicita-citanya? Surah ayat 25. Tidak, tidak, maka hanya bagi Allah kehidupan akhirat dan kehidupan dunia. Maksudnya bila kita kejar akhirat, dunia akan dapat. Macam itulah. Surah 61 ayat 2. Wahai orang-orang yang beriman, kenapakah kamu mengatakan sesuatu yang tidak kamu kerjakan? Surah 61 ayat 3. Amat besar kebencian di sisi Allah bahawa kamu mengatakan apa-apa yang tidak kamu kerjakan. Nabi Muhammad SAW ni, tengok Surah 61 ayat 6. Dan ingatlah ketika Isa ibnu Maryam berkata, hai Bani Israel, sesungguhnya aku adalah utusan Allah kepadamu, membenarkan kitab sebelumku, iaitu Taurat, dan memberi kabar gembira dengan datangnya seorang Rasul yang akan datang sesudahku, yang namanya Nabi Muhammad lah. Maka tak kala Rasul itu datang kepada mereka dengan membawa bukti-bukti yang nyata, mereka berkata ini adalah sihir yang nyata. Surah 61 ayat 7. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang mengada-ngadakan dusta terhadap Allah, sedang dia diajak kepada Islam, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang zalim. Surah 61 ayat 8. Mereka ingin memadamkan cahaya Allah dengan mulut tipu daya mereka, tetapi Allah justru menyempurnakan cahayanya walaupun orang-orang kafir membencinya. Surah 61 ayat 9. Dialah yang mengutus Rasulnya dengan membawa petunjuk dan agama yang benar, agar dia menangkannya di atas segala agama-agama, meskipun orang musyrik membenci. Hijrah kepada Islam Surah 3 Ali Imran ayat 193. Ya Tuhan kami, sesungguhnya kami mendengar seruan yang menyeru kepada iman, iaitu berimanlah kamu kepada Tuhanmu. Maka kami pun beriman. Ya Tuhan kami, ampunilah bagi kami dosa-dosa kami, dan hapuskanlah dari kami kesalahan-kesalahan kami, dan wafatkanlah kami berserta orang-orang yang berbakti. Surah 3 Ali Imran ayat 194. Ya Tuhan kami, berilah kami apa yang telah Engkau janjikan kepada kami,
dengan perantaraan rasul-rasul engkau, dan janganlah engkau hinakan kami dari hari kiamat. Sesungguhnya engkau tidak menyalahi janji. Surah 3 Ali Imran ayat 195. Maka Tuhan mereka memperkenankan permohonannya dengan berfirman, sesungguhnya aku tidak menyia-siakan amal orang-orang yang beramal di antara kamu, baik laki-laki atau perempuan, kerana sebahagian kamu adalah turunan dari sebahagian yang lain. Maka orang-orang yang berhijrah, yang diusir dari kampung halamannya, yang disakiti pada jalanku, yang berperang dan yang dibunuh, pastilah akan ku hapuskan kesalahan-kesalahan mereka, dan pastilah aku masukkan mereka ke dalam surga yang mengalir sungai-sungai di bawahnya, sebagai pahala di sisi Allah, dan Allah pada sisinya pahala yang baik. Ini kalau tuan-tuan ikut terus apa yang saya nak ajarkan lah, insyaAllah boleh dapat tu lah. Surah 49 ayat 14. Orang-orang Arab Badui itu berkata, kami telah beriman. Katakanlah, kamu belum beriman, tapi katakanlah, kami telah tunduk. Maksudnya dia ada gerak hati dia lah nak berubah, lebih kurang macam tu. Kerana iman itu boleh masuk ke dalam hatimu, dan jika kamu taat kepada Allah dan Rasulnya, maka dia tidak akan mengurangi sedikit pahala amalanmu. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Surah 49 ayat 15. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu hanyalah orang-orang yang percaya kepada Allah dan Rasulnya, kemudian mereka tidak ragu-ragu, dan mereka berjuang berjihad dengan harta dan jiwa mereka pada jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar. Tidak mau pada Islam lah. Atau apakah manusia akan mendapat segala yang dicita-citakannya? Surah 53 ayat 25. Tidak, maka hanya bagi Allah kehidupan akhirat dan kehidupan dunia. Surah 6. Oh, yang ni yang tadi lah. Sekejap tegakkan keadilan ni lah. Sekejap Surah 5 Al-Ma'idah ayat 8. Hai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu jadi orang-orang yang selalu menegakkan kebenaran kerana Allah, menjadi saksi dengan adil, dan janganlah sekali-kali kebencianmu terhadap sesuatu kaum menolong kamu untuk tidak adil. Menjadi saksi dengan adil, dan janganlah sekali-kali membencimu, kebencianmu terhadap sesuatu kaum mendorong kamu untuk berlaku tidak adil. Berlaku adillah, kerana adil itu lebih dekat kepada takwa, dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Surah 57 ayat 25. Sesungguhnya kami telah mengutus rasul-rasul kami dengan membawa bukti-bukti yang nyata, dan telah kami turunkan bersama mereka Alkitab dan neraca keadilan, supaya manusia dapat melaksanakan keadilan. Dan kami ciptakan besi yang padanya terdapat kekuatan yang hebat dan berbagai manfaat bagi manusia, supaya mereka menggunakan besi itu, dan supaya Allah mengetahui siapa yang menolong agamanya dan rasul-rasulnya, padahal Allah tidak dilihatnya. Sesungguhnya Allah Maha Kuat lagi Maha Perkasa. Hukum Allah. Surah 5 Al-Ma'idah ayat 66. Dan sekiranya mereka sungguh-sungguh menjalankan hukum Taurat dan Injil dan Al-Quran yang diturunkan kepada mereka dari Tuhannya, nescaya mereka akan mendapat makanan dari atas dan dari bawah kaki mereka. Di antara mereka ada golongan yang pertengahan, dan alangkah buruknya apa yang dikerjakan oleh kebanyakan mereka. Surah 5 Al-Ma'idah ayat 68. Katakanlah, hai ahli kitab, kamu tidak dipandang beragama sedikit pun hingga kamu menegakkan ajaran-ajaran Taurat, Injil dan Al-Quran yang diturunkan kepadamu dari Tuhanmu. Sesungguhnya apa yang diturunkan kepadamu Muhammad dari Tuhanmu akan menambah kedurhakaan dan kekafiran kepada kebanyakan dari mereka. Maka janganlah kamu bersedih hati terhadap orang-orang yang kafir itu. Surah 24 An-Nur ayat 1. Ini adalah satu surat yang kami turunkan, dan kami wajibkan menjalankan hukum-hukum yang ada di dalamnya,
dan kami turunkan di dalamnya ayat-ayat yang jelas agar kamu selalu ingat. Surah 7 Al-Raf ayat 172. Dan ingatlah ketika Tuhanmu mengeluarkan keturunan anak-anak Adam dari sulbi mereka, dan Allah mengambil kesaksian terhadap jiwa mereka seraya berkata, firman, bukankah aku ini Tuhanmu? Mereka menjawab, betul, engkau Tuhan kami. Kami menjadi saksi, kami lakukan yang demikian itu agar di hari kiamat kamu tidak mengatakan, sesungguhnya kami Bani Adam adalah orang-orang yang lengah terhadap ini keesaan Allah. Perniagaan yang takkan rugi kan. Surah 61 ayat 10. Hai orang-orang yang beriman, sukakah kamu aku tunjukkan suatu perniagaan yang dapat menyelamatkan kamu dari azab Allah? Ayat 11, iaitu kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya dan berjihad di jalannya, di jalan Allah dengan harta dan jiwamu. Itulah yang lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Surah 61 ayat 12. Nescaya Allah akan mengampuni dosa-dosamu dan masukkan kamu ke dalam jannah yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, dan memasukkan kamu ke tempat tinggal yang baik di dalam jannah. Itulah keberuntungan yang besar. Surah 61 ayat 13. Dan ada lagi kurniaan yang lain yang kamu sukai, iaitu pertolongan dari Allah dan kemenangan yang dekat waktunya, dan sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang beriman. Syurga Surah 3 Ali Imran ayat 133. Dan bersegeralah kamu kepada ampunan dari Tuhanmu dan kepada surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Ayat 134, iaitu orang-orang yang menafkahkan hartanya baik di waktu lapang maupun sempit, dan orang-orang yang menahan amarahnya dan memaafkan kesalahan orang. Allah menyukai orang-orang yang membuat kebajikan. Surah 3 ayat 135. Dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menganiaya diri sendiri, mereka ingat akan Allah lalu memohon ampun terhadap dosa-dosa mereka. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa selain daripada Allah, dan mereka tidak meneruskan perbuatan kejinya itu sedang mereka mengetahui. Surah 3 Ali Imran ayat 136. Mereka itu balasannya ialah ampunan dari Tuhan mereka dan syurga yang di dalamnya mengalir sungai-sungai, sedang mereka kekal di dalamnya. Dan itulah sebaik-baik pahala orang-orang yang beramai rezeki. Surah 2 Al-Baqarah ayat 126. Dan ingatlah ketika Ibrahim berdoa, ya Tuhanku, jadikanlah negeri ini negeri yang aman sentosa, dan berikanlah rezeki dari buah-buahan kepada penduduknya yang beriman di antara mereka kepada Allah dan hari kemudian. Allah berfirman, dan kepada orang yang kafir pun aku beri kesenangan sementara, kemudian aku paksa ia menjalani siksa neraka, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Surah 35 ayat 29. Sesungguhnya orang-orang yang selalu membaca kitab Allah dan mendirikan solat dan menafkahkan sebahagian dari rezeki yang kami anugerahkan kepada mereka dengan diam-diam dan terang-terangan, mereka itu mengharapkan perniagaan yang tidak akan rugi. Surah 35 ayat 30. Agar Allah menyempurnakan kepada mereka pahala mereka dan menambah kepada mereka kurniaannya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mensyukuri. Surah 89 ayat 15. Adapun manusia apabila Tuhannya memujinya, lalu dia dimuliakannya dan diberinya kesenangan, maka dia akan berkata, Tuhanku telah memuliakanku. Surah 89 ayat 16. Adapun bila Tuhannya mengujinya lalu membatasi rezekinya, maka dia berkata, Tuhanku menghinakanku. Surah 89 ayat 17. Sekali-kali tidak demikian, sebenarnya kamu tidak memuliakan anak yatim. Surah 89 ayat 18. Dan kamu tidak saling mengajak memberi makan orang miskin. Surah 89 ayat 19. Dan kamu memakan harta pusaka dengan cara bercampur bau dengan halal dan yang batil. Surah 89 ayat 20. Dan kamu mencintai harta benda dengan kecintaan yang berlebihan. Menjadi kafir sudah Islam. Surah 3 Ali Imran ayat 86. Bagaimana Allah akan menunjuki suatu kaum yang kafir sesudah mereka beriman. Sesudah mereka beriman, Islamlah, serta mereka telah mengakui bahawa Rasul itu Muhammad benar-benar Rasul, dan keterangan-keterangan pun telah datang kepada mereka. Allah tidak menunjuki orang-orang yang zalim. Surah 6 ayat 158.
Dan mereka nanti tidak lain hanyalah kedatangan malaikat kepada mereka untuk mencabut nyawa mereka, atau kedatangan siksa Tuhanmu, atau kedatangan beberapa tanda-tanda Tuhanmu. Pada hari datangnya tanda-tanda dari Tuhanmu, tidaklah manfaat lagi iman seseorang kepada dirinya sendiri yang belum beriman sebelum itu, atau dia belum mengusahakan kebaikan dalam masa imannya. Katakanlah, tunggulah olehmu, sesungguhnya kami pun menunggu pula. Surah 9 At-Taubah ayat 74. Mereka orang-orang munafik itu bersumpah dengan nama Allah bahawa mereka tidak mengatakan sesuatu yang menyakitimu. Sesungguhnya mereka telah mengucapkan perkataan kekafiran dan telah menjadi kafir sesudah Islam. Dan menginginkan apa yang mereka tidak dapat mencapainya. Dan mereka tidak mencela Allah dan Rasulnya kecuali kerana Allah dan Rasulnya telah melimpahkan kurniaannya kepada mereka. Maka jika mereka bertobat, itu adalah lebih baik bagi mereka. Dan jika mereka berpaling, nescaya Allah akan mengazab mereka dengan azab yang pedih di dunia dan di akhirat. Dan mereka sekali-kali tidaklah mempunyai pelindung dan tidak pula penolong di muka bumi. Orang munafik ni bila melimpah kurniaan dia, barulah dia nak beriman, nak buat amal soleh. Dan jika datang kemudatan tu, dia pun lari. Surah 16 ayat 106. Barang siapa yang kafir kepada Allah sesudah dia beriman, dia mendapat kemukaan Allah, kecuali orang yang dipaksa kafir padanya hatinya tetap tenang dalam beriman, dia tidak berdosa. Akan tetapi orang yang melampahkan dadanya untuk kekafiran, maka kemukaan Allah menimpanya dan baginya azab yang besar. Orang kafir. Surah 2 Al-Baqarah ayat 6. Sesungguhnya orang-orang kafir, sama saja bagi mereka kamu beri peringatan atau tidak kamu beri peringatan, mereka tidak juga akan beriman. Surah 2 Al-Baqarah ayat 7. Allah telah mengunci mati hati dan pendengaran mereka, dan penglihatan mereka ditutup, dan bagi mereka siksa yang amat berat. Surah 3 Ali Imran ayat 87. Mereka itu balasannya ialah bahawasanya laknat Allah ditimpakan kepada mereka, demikian pula laknat para malaikat dan manusia seluruhnya. Surah 3 ayat 88. Mereka kekal di dalamnya, tidak diringan siksa dari mereka, dan tidak pula mereka diberi tangguh. Surah 3 Ali Imran ayat 90. Sesungguhnya orang-orang kafir sesudah beriman kemudian bertambah kekafirannya, sekali-kali tidak akan diterima taubatnya, dan mereka itulah orang-orang yang sesat. Surah 4 An-Nisa ayat 137. Sesungguhnya orang-orang yang beriman kemudian kafir, kemudian beriman pula, kemudian kafir lagi, kemudian bertambah kekafirannya, mereka sekali-kali Allah tidak akan memberi ampunan kepada mereka, dan tidak pula menunjuki mereka kepada jalan yang lurus. Surah 16 ayat 107. Yang demikian itu disebabkan kerana sesungguhnya mereka mencintai kehidupan di dunia dan lebih dari akhirat, dan bahawasanya Allah tiada memberi petunjuk kepada kaum yang kafir. Surah 18 ayat 29. Dan katakanlah kebenaran itu datang dari Tuhanmu, maka barang siapa yang ingin beriman, hendaklah ia beriman, dan barang siapa yang ingin kafir, biarkanlah ia kafir. Sesungguhnya kami telah sediakan bagi orang-orang zalim itu neraka, dan gejolaknya mengepung mereka, dan jika mereka meminta minum, nescaya mereka akan diberi minum dengan air yang seperti besi yang mendidih dan menghauskan muka. Itulah minuman yang paling buruk dan tempat istirahat yang paling jelek. Orang kafir jatuh orang fasiknya. Surah 24 ayat 55. Dan Allah telah berjanji kepada orang-orang yang beriman di antara kamu dan mengerjakan amal-amal soleh bahawa Dia sungguh-sungguh akan menjadikan mereka berkuasa di muka bumi, sebagaimana Dia telah menjadikan orang-orang sebelum mereka berkuasa. Dan sungguh Dia akan meneguhkan bagi mereka agama yang telah diredainya untuk mereka, dan Dia benar-benar akan menukar keadaan mereka sesudah mereka dalam ketakutan menjadi aman sentosa. Mereka tetap menyembahku dengan tiada mensekutukan sesuatu apapun dengan aku. Dan barang siapa yang tetap kafir sesudah janji itu, maka mereka itulah orang-orang yang fasik.
Surah 57 ayat 16. Belumkah datang waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk tunduk hati mereka mengingat Allah dan kepada kebenaran yang telah turun kepada mereka, iaitu Al-Quran. Dan janganlah mereka seperti orang-orang yang sebelumnya telah diturunkan Alkitab kepadanya, kemudian berlalulah masa yang panjang atas mereka, lalu hati mereka menjadi keras dan kebanyakan di antara mereka adalah orang-orang yang fasik. Surah 9 ayat 84. Dan janganlah kamu sekali-kali menyembayangkan jenazah seorang yang mati di antara mereka, dan janganlah kamu berdiri berdoa di kuburnya. Sesungguhnya mereka telah kafir kepada Allah dan Rasulnya, dan mereka mati dalam keadaan fasik. Taubat segera. Surah 4 An-Nisa ayat 17. Sesungguhnya taubat di sisi Allah hanyalah taubat bagi orang-orang yang mengerjakan kejahatan lantaran kejahilan, dan kemudian mereka bertaubat dengan segera. Maka mereka itulah yang diterima Allah taubatnya, dan Allah Maha mengetahui dan Maha bijaksana. Tengoklah, sesungguhnya taubat di sisi Allah hanyalah taubat bagi orang-orang yang mengerjakan kejahatan lantaran kejahilan. Dari segi ilmu kitab ni memang dia jahil lah, tapi kalau dia tanya kalau buat benda ni dosa dia tahu. Yang kemudian mereka bertaubat dengan segera, maka mereka itulah yang diterima Allah taubatnya, dan Allah Maha pengetahui lagi Maha bijaksana. Maksud bila tahu di antara ayat tadi terkena antara kita, lepas tu kita segera bertaubat dan belajar kitab Al-Hikmah tu, Allah terimalah taubat tu. Surah 4 An-Nisa ayat 18. Dan tidaklah taubat itu diterima Allah dari orang-orang yang mengerjakan kejahatan, yang hingga apabila datang ajal kepada seseorang di antara mereka, barulah ia mengatakan, sesungguhnya saya bertaubat sekarang. Dan tidak pula diterima taubat orang-orang yang mati sedang mereka dalam kekafiran. Tidaklah taubat itu diterima, taubat itu tidak diterima Allah dari orang-orang yang mengerjakan kejahatan, masih hidup dia mengerjakan kejahatan sehingga apabila datang ajal. Kejahatan tu dia buat sampai datang ajal dia lah kepada seseorang di antara mereka. Bila ajal nak datang, bila dia dah sakit apa tu, dah tahu dia nak pergilah, barulah dia katakan, sesungguhnya saya bertaubat sekarang. Dan tidak pula diterima taubat orang-orang yang mati sedang mereka dalam kekafiran, masih hidup dalam kejahatan itulah. Bagi orang-orang itu telah kami sediakan siksa yang pedih. Surah 4 An-Nisa ayat 145. Sesungguhnya orang-orang munafik itu ditempatkan pada tingkatan yang paling bawah dari neraka, dan kamu sekali-kali tidak akan mendapat seorang penolong pun bagi mereka. Surah 6 ayat 54. Apabila orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat kami itu datang kepadamu, maka katakanlah, Assalamualaikum. Tuhanmu telah menetapkan atas dirinya kasih sayang, iaitu bahawasanya barang siapa yang berbuat kejahatan dan barang siapa yang berbuat kejahatan di antara kamu lantaran kejahilan, 478, kemudian ia bertaubat setelah mengerjakannya, Kejahatan lantaran kejahilan, maksudnya kejahilan ni dia tak ada ilmu lah. Siapa yang jahat sebelum ni, ada buat dosa apa semua, insya-Allah atas lantaran kejahilan mereka, dan sekarang dia belajar kitab Al-Hikmah dan menambah ilmu mereka, kemudian dia bertaubat setelah mengerjakannya dan mengadakan kebaikan, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Surah 3 Ali Imran ayat 103. Dan berpeganglah kamu semuanya kepada tali agama Allah, dan janganlah kamu bercerai-berai. Dan ingatlah akan nikmat Allah kepadamu ketika kamu dahulu masa jahiliah bermusuh-musuhan, maka Allah mempersatukan hatimu, lalu menjadikan kamu kerana nikmat Allah orang-orang yang bersaudara. Dan kamu telah berada di tepi jurang neraka,
Kalau Allah menyelamatkan kamu daripadanya, demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu agar kamu dapat petunjuk. Masa jahiliah, kalau tak ada, tak sempat taubat pun. Tapi masa jahiliah memang orang yang tak ada ilmu tu, dia berada di tepi jurang neraka. Jurang neraka ni antara tebing neraka tu lah, nak confirm masuk lah. Lebih kurang macam tu. Kalau dia pilih dia nak jadi jahil, dia tetap juga masuk neraka lah. Kecuali orang yang taubat. Tengok surah 3 Ali Imran ayat 89. Kecuali orang-orang yang taubat sesudah kafir itu dan mengadakan perbaikan, kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Orang-orang yang lalai. Surah 7 Araf ayat 146. Aku akan memalingkan orang-orang yang menyombongkan dirinya di muka bumi tanpa alasan yang benar dari tanda-tanda kekuasaanku. Mereka jika melihat tiap-tiap ayatku, mereka tidak beriman kepadanya. Ayat-ayat tadi yang saya baca, kalau dia tak nak beriman. Dan jika mereka melihat jalan yang membawa kepada petunjuk, mereka tidak mau menempuhnya. Bila kita bawa jalan Al-Quran, jalan bawa kepada Allah, jalan dekat kepada syurga ni, mereka tidak mau menempuhnya. Tetapi jika mereka melihat jalan kesesatan, mereka terus menempuhnya. Yang demikian itu adalah kerana mereka mendustakan ayat-ayat kami dan mereka selalu lalai daripadanya. Tengok, tetapi jika mereka melihat jalan kesesatan, jalan dunia lah, ilmu dunia, ilmu jadi hebat, ilmu jadi macam-macam lah, sampai orang pun terkejut tengok apa yang dia boleh buat, dan baling batu kena kepala tak ada apa. Mereka memang macam tu lah. Tapi bila jalan yang menempuh untuk kita mengingat Allah 24 jam ni, tak ada siapa nak tempuh. Dan demikian itu adalah kerana mereka mendustakan ayat-ayat kami dan mereka selalu lalai daripada ini. Surah 7 Al-Araf ayat 179. Dan sesungguhnya kami jadikan untuk isi neraka Jahannam kebanyakan dari jin dan manusia. Mereka mempunyai hati tetapi tidak dipergunakannya untuk memahami ayat-ayat Allah. Dan mereka mempunyai mata tetapi tidak dipergunakannya untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Dan mereka mempunyai telinga tapi tidak dipergunakannya untuk mendengar ayat-ayat Allah. Mereka itu sebagai binatang ternak, bahkan mereka lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Surah 17 ayat 41. Dan sesungguhnya dalam Al-Quran ini kami telah ulangi peringatan-peringatan agar mereka selalu ingat. Macam ulang-ulang yang sunnah lah. Dan sesungguhnya dalam Al-Quran ini kami telah ulangi peringatan-peringatan agar mereka selalu ingat. Dan ulangan peringatan itu tidak lain hanyalah menambah mereka lari dari kebenaran. Lari dari kebenaran. Surah 31 Luqman ayat 33. Hai manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu dan takutilah suatu hari yang pada hari itu seorang bapa tidak dapat menolong anaknya, dan seorang anak tidak dapat pula menolong bapaknya sedikit pun. Sesungguhnya janji Allah adalah benar. Maka janganlah sekali-kali kehidupan dunia memperdayakan kamu, dan jangan pula penipu syaitan memperdayakan kamu dalam mentaati Allah, dalam yang buruk. Surah 6 ayat 55. Dan demikianlah kami menerangkan ayat-ayat Al-Quran supaya jelas jalan yang orang-orang yang soleh, dan supaya jelas pula jalan orang-orang yang berdosa. Surah 13 ayat 18. Bagi orang-orang yang memenuhi seruan Tuhannya disediakan pembalasan yang baik, dan orang-orang yang tidak memenuhi seruan Tuhan, sekiranya mereka mempunyai semua kekayaan yang ada di muka bumi dan ditambah sebanyak isi bumi itu lagi bersertanya, nescaya mereka akan menebus dirinya dengan kekayaan itu. Orang-orang itu disediakan baginya hisab yang buruk, dan tempat kediaman mereka ialah Jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat kediaman. Jangan berputus asa ya. Surah 39 ayat 53. Katakanlah, hai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri. Dia orang banyak dosa lah.
yang melampaui batas, maksimum punya lah, sampai nak pergi mana pun tak tahu lah. Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Katakanlah, hai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Sesungguhnya dialah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Surah 39 ayat 54. Dan kembalilah kamu kepada Tuhanmu dan berserah dirilah kepadanya sebelum datang azab kepadamu, kemudian kamu tidak dapat ditolong lagi. Surah 39 ayat 55. Dan ikutilah sebaik-baik apa yang telah diturunkan kepadamu dari Tuhanmu sebelum datang azab kepadamu. Ikutilah sebaik-baik apa yang telah diturunkan kepadamu, Al-Quran, dari Tuhanmu sebelum datang azab kepadamu dengan tiba-tiba sedang kamu tidak menyedarinya. Maksudnya Al-Quran yang sini. 39 ayat 56. Supaya jangan ada orang yang mengatakan, amat besar penyesayanku atas kelalaianku dalam menunaikan kewajipan terhadap Allah, sedang aku sesungguhnya termasuk orang-orang yang menggolokkan agama Allah. Surah 39 ayat 57. Atau supaya jangan ada yang berkata, kalau sekiranya Allah memberi petunjuk kepadaku, tentulah aku termasuk orang-orang yang bertakwa. Surah 39 ayat 58. Atau supaya jangan ada yang berkata ketika ia melihat azab, kalau sekiranya aku dapat kembali ke dunia, nescaya aku akan termasuk orang-orang yang berbuat baik. Surah 39 ayat 59. Bukan demikian, sebenarnya telah datang keterangan-keteranganku kepadamu lalu kamu mendustakannya dan kamu menyombongkan diri, dan adalah kamu termasuk orang-orang yang kafir. Salam. Itu contoh yang dimasukkan dengan membacakan ayat-ayat kami kepada kamu, hak dan batil. Dan kita macam berdakwah lah kepada seseorang itu supaya dia kembali. Bila dia kembali kepada agama, barulah kita akan mensucikan mereka. Sekejap Kitab Al-Hikmah Surah 3 saya Surah 3 Ali Imran ayat 164. Sungguh Allah telah memberi kurniaan kepada orang-orang yang beriman ketika Allah mengutus di antara mereka seorang Rasul dari golongan mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, yang membacakan ayat-ayat mereka kepada Allah, membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, macam apa yang saya buat tadi lah. Lepas tu tak mesti tak ada. Sekejap tak masuk lah. Boleh tengok. Sekejap tuan-tuan. Nampak tak slide ni? Sekejap Kita tengok boleh nampak. Internet problem kot. Sekejap internet ada masalah sikit.
sebagaimana kami, surah 2 Al-Baqarah ayat 151. Surah 2 Al-Baqarah ayat 151. Sebagaimana kami telah menyempurnakan nikmat kami kepadamu, kami telah mengutus kepadamu Rasul di antara kamu, membacakan ayat-ayat kami kepada kamu dan mensucikan kamu dan mengajarkan kepadamu Alkitab dan Al-Hikmah. Kita mengajarkan kepada kamu apa yang belum kamu ketahui. Kita membacakan ayat kami kepada kamu, kita baca satu subjek lah. Dia macam satu subjek, kita kumpul satu ayat. Kalau tentang Nabi Isa, kalau kita nak tuju pada orang Kristian tu, kita cari Nabi Isa tu yang mengatakan dia adalah hamba Allah, dia datang hanya sebagai utusan, macam tu dia ayat Quran juga. Contoh dia macam tadi. Dan contoh dia macam tadi yang saya bacakan pada tuan semua, itu ada yang menerima, sucikan dia, mensucikan kamu. Baca zikir, baca solat, baca semalam mari kita baca solat dan mengajarkan kepadamu Alkitab dan Al-Hikmah. Barulah saya bacakan Alkitab Al-Hikmah. Okey Contoh mensucikan tu termasuklah hati lah. Contoh dia macam hati pun kita kena suci bersih jugalah. Saya ambil contoh je. Macam ni, bila kita semayang, kita bersihkan hati, jasad kita lebih kurang suci kan. Dia termasuk dengan hati lah, sifat-sifat yang tu macam dengki. Contoh surah 2 Al-Baqarah ayat 109. Sebagian besar ahli kitab menginginkan agar mereka dapat mengembalikan kamu kepada kekafiran setelah kamu beriman, kerana dengki yang timbul dari diri mereka sendiri setelah nyata bagi mereka kebenaran. Maka maafkanlah dan biarkanlah mereka sampai Allah mendatangkan perintahnya. Sesungguhnya Allah maha kuasa atas segala sesuatu. Contoh dia lah. Lepas tu untuk sesungguhnya kami telah mendatangkan kitab Taurat kepada Musa, dan kami telah menyusuli berturut-turut sesudah itu dengan rasul-rasul, dan telah kami berikan bukti-bukti kebenaran mukjizat perisa putera Maryam, dan kami berkuatkan dia dengan Roh Kudus. Apakah setiap datang kepadamu seorang rasul membawa suatu pelajaran yang tidak sesuai dengan keinginanmu, lalu kamu angkuh, maka berapa orang yang antara mereka kamu dustakan dan berapa orang yang lain kamu bunuh. Ni dia tentang sifatlah riak, megah dan takbur. Ayat ni dia nanti bila kita surah 23 ayat 46. Kepada Fir'aun dan pembesar-pembesar kaumnya, maka mereka ini takabur dan mereka adalah orang-orang yang sombong. Surah 28 ayat 79. Maka kuatkanlah Qarun kepada kaumnya dengan kemegahan. Berkatalah orang-orang yang mendaki kehidupan dunia, moga-moga kiranya kita mempunyai seperti apa yang telah diberikan kepada Qarun. Sesungguhnya ia benar-benar mempunyai keberuntungan yang besar. Bangga.
Surah 4 An-Nisa ayat 36. Sembahlah Allah dan janganlah kamu mempersekutukannya dengan sesuatu pun, dan berbuat baiklah kepada dua orang ibu bapa, karib kerabat, anak-anak yatim, orang-orang miskin, tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh, teman sejawat, ibnu sabil dan hamba sahayamu. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membangga-banggakan diri. Surah 11 ayat 9. Dan jika kami rasakan kepada manusia suatu rahmat, nikmat dari kami, kemudian rahmat itu kami cabut daripadanya, pasti dia menjadi putus asa, lagi tidak berterima kasih. Ayat 10. Dan jika kami rasakan kepadanya kebahagiaan sesudah bencana yang menimpanya, nescaya dia akan berkata, telah hilang bencana itu daripadaku, sesungguhnya ia sangat gembira lagi bangga. Tengok surah 28 ayat 76. Sesungguhnya Karun termasuk kaum Musa, maka ia berlaku inaya terhadap mereka, dan kami telah menganugerahkan kepadanya pemendaraan harta yang kunci-kunci yang sungguh berat dipikul oleh sejumlah orang yang kuat-kuat. Ingatlah ketika kaumnya berkata kepadanya, janganlah kamu terlalu bangga, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang terlalu membanggakan diri. Okey, tengok Okey, mensucikan kamu ni termasuk dengan sifat negatif dan positif pula. Bila ayat-ayat macam ni kita susun, kita belajar nanti ataupun saya bagi, diamal, dibaca banyak kali sehingga hati itu berkesan pada hati kita. Macam solat semalam lah. Solat tu kita baca sampai kita betul-betul jiwa kita terasa masuk dalam jiwa kita, sehingga kita solat pun tak ada rasa malas, tak ada rasa macam berat sangat nak buat. Sombong pun. Okay, contoh itulah yang saya masukkan. Lepas tu bila masuk Alkitab Al-Hikmah tu, contoh dia kalau ayat 1 yang macam kita buat tu lagi lah. Kalau Allah jumpa ayat tentang Allah Maha Pencipta, kita masuk satu part Allah, untuk kenal Allah tu. Allah Maha Pencipta bersatu tajuk, kita masuk ayat apa? Allah Maha Penyayang, kita mana tentang semua ayat yang mengatakan Allah Maha Penyayang, kita masuk part tu sampai kita tahu apa yang kita faham, apa yang dikatakan tentang Allah yang Maha Penyayang tu. Macam itulah kita akan belajar nanti. Okay, cuma nak tanyalah tentang solat tu macam mana, ada yang siapa dah buat, ada kesan tak? Hello, macam mana? Ada apa nak tanya? Faham tak? Dia tentang ilmu Alkitab Al-Hikmah tu, kalau saya nak terangkan, sebenarnya Alkitab Al-Hikmah tu itulah satu-satu ilmu yang Allah iktiraf. Sebab satu, bila kita belajar Alkitab Al-Hikmah tu, dia mendekatkan kita kepada Allah, menghilangkan rasa kita dunia kita, menjauhkan kita daripada maksiat semua. Lepas tu barulah datangnya hidupnya roh dalam diri kita ni. Bila kita bersih tu, baru automatik Allah anugerahkan sesuatu benda macam keramah tu. Itu anugerah semua. Sebab asal dasar kita nak kembali kepada Allah. After dasar kita belajar tu untuk kembali kepada Allah, untuk kita beramal tu. Bukan dia ada satu ilmu, kalau ilmu orang panggil ilmu kasyaf, dia jumpa guru dia, salam, amal tertentu, tiba-tiba dia kasyaf. Bukan. Itu memang salah lah. Dia tak ada benda macam tu. Dia sebab apa? Dia jadi kita kasyaf tu, contoh sebab kita dah beramal, kita sucikan diri kita untuk kembali kepada Allah Ta'ala, itu dia automatik kita boleh nampak.
Sebab apa yang kita pembersihan diri kita buat tu, dia bukan apa yang kita boleh tuntut sesuatu perkara, setiap satu subjek ilmu tu. Faham tak tuan-tuan puan-puan? Kalau ada apa-apa nak tanya tentang kitab Al-Hikmah tu, nanti bila kita mungkin akan start untuk surah Al-Baqarah, surah Al-Fatihah kita dah buat kan satu hari, sekejap. Nanti kita akan buat surah Al-Baqarah dan kita akan rangkum semua Al-Quran. Kita jumpa ayat Al-Quran, kita tarik keluar. Kalau Al-Quran tu tentang kata Al-Quran tu tiada keraguan, kita jadikan satu tajuk. Jumpa je ayat atau tiada keraguan, kita masuk satu yang sama. Al-Quran itu adalah petunjuk, kita bagi satu tajuk. Al-Quran itu adalah petunjuk, kita masuk ayat tu. Jumpa lagi nanti kita masuk situ, baru kita akan faham sepaham-pahamnya apa yang dikatakan tentang Al-Quran itu. Sama juga dengan Allah. Sama juga dengan Allah. Kalau tentang maksiat, dosa, hawa nafsu, kita bagi tajuk satu untuk bersihkan diri kita. Putus tak dengar internet ni. Sekejap sekarang aku okey tak? Dengar tak? Biasanya cek internet sekejap. Okey, ada apa-apa nak tanya? Yang saya email tentang not solat tu, beramal lah supaya dapat kesan dia. Jadi kita belajar sama-sama kitab Al-Hikmah tu, supaya kita sama-sama lah dekat kepada Allah Ta'ala. Ini kalau belajar memang confirm lah, memang kita, dunia memang kita tinggalnya, dia memang menjauhkan. Sebab ni ada pengalaman kan, saya belajar dulu, dia memang mati lah, dunia memang mati lah dalam diri kita. Dan kita hanya akan ingat Allah dan akhirat. Kadang rasa kalau kita duduk dalam dunia ni, rasa macam tak sesuai dengan kita ni. Macam tu lah saya rasa dulu. Tapi nak cari mana kan, kita follow je lah. Okay, ada apa-apa nak tanya? Saya buka pertanyaan lah tentang subjek tu. Subjek apa yang saya nak tuan-tuan faham dulu, apa yang akan kita belajar nanti. Tak ada Yazid okey, Yazid. Zarid. Okey Ustaz. Okey. Okey Puan Fauzia okey Puan Zalina. Tengku Syarifah tidur ke? Kau dengar baca-baca? Okey lah, kalau tak ada apa-apa Fitri, okey, salam tinggal orang rumah. Mak Fitri, Mak Zain. Okey. Okey lah, kalau tak ada apa-apa, kita baca surah An-Nas lah untuk habiskan. Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur. Okey, kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita
sambung nanti lagi sehari atau 2 hari nanti saya akan beritahu pada grup lah, sebab saya nak tuan-tuan amal dulu not solat tu betul-betul not solat tu betul-betul dapatkan feeling dia, dapatkan roh solat tu dulu, penyucian tu. Okay, lepas ni saya akan terus siapa yang ada kita terus jalan. Tapi kalau boleh jangan skip lah, sebab benda tu nanti tuan-tuan akan tertinggal. Bila kita start nanti dari surah Al-Baqarah tu, saya akan tarik ayat tu, dia akan bersambung. Lepas tu kita akan susun. Habis satu naskah Al-Quran tu, nanti saya akan ajar susun satu-satu tu macam mana. Dan saya akan terangkan apa ni, mana nak pergi. Okey, lepas tu apa nak bawa ayat yang sama ni, nak bawa dalam diri macam mana. Kalau jumpa macam hawa nafsu, kita amal supaya nak amal ayat tu sampai masuk ke jiwa. Jadi nafsu kita tu tidaklah menonjol sangat yang untuk membawa kepada keburukan saja. Dia lebih kurang macam tu lah. Jadi tentang solat, macam contoh solat macam semalam punya, kemarin punya kelas tu, macam tu lah saya akan buat. Setiap satu tajuk-tajuk yang kita akan amal, dan kita akan dekat dengan pada Allah. Kerana Allah tu, Allah Maha Pencipta, Allah lah kepunyaan Allah. Segala yang apa di langit dan bumi itu hanyalah kepunyaan Allah. Kalau ayat tu saja kita jumpa, kita susun, ada 10 ayat dan kita amal. Dan bila kita bawa pada diri kita, dan kita akan tahu ini Allah punya, ini Allah. Jadi Allah sentiasa berada dalam hati kita. Itulah cara amal dia. Dan cara macam mana kita nak dapat benda tu, dan nanti kita akan belajar sama-sama. Okey Jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelas seterusnya nanti mungkin 2-3 hari sikit lah, sebab saya bagi peluang kepada tuan-tuan untuk beramal ayat-ayat solat tu. Dapat solat tu, amal, sucikan diri, bersihkan diri dulu, supaya benda tu senang nak masuk dalam hati tuan-tuan. Okey Jadi nanti kalau tuan-tuan nak belajar, nanti payah bercelaru apa semua, payah sebab tak ikut step dia dengan betul. Okey, kalau boleh baca Al-Quran tu daripada sejarah Nabi Muhammad, terjemahan tu, habiskan, khatamkan dia sebanyak 3 kali. Lagi cepat lagi bagus. Cuba tengok dulu macam mana. Okey, kita tamatkan kelas kita pada sekarang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat lah kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk saya kongsi. Sebab apa yang saya buat ni pun atau apa yang Allah suruh. Dekat saya pun ni pun tak berani nak buat. Kalau tengok sekarang goyang tuan-tuan, kalau dapat macam apa yang saya video pengakuan saya tu kan. Kita dapat satu ilmu yang kita tahu, yang mampu mengubah manusia, tapi saya diam tak buat. Goyang, takut tu. Jadi kita share lah siapa-siapa, walaupun seorang dua, sebab benda nak kita kembali kepada Allah Ta'ala ni bukan senang nak ajak orang lari. Betul kan cakap? Memang orang lari. Sebab orang lebih suka duduk di tengah-tengah. Di tengah-tengah maksud saya tu, dia bebas lah. Dia nak solat, dia suka. Dia nak ingat Allah, dia suka. Lebih kurang macam tu. Orang lebih suka duduk tengah-tengah. Nak kata dia kafir, bukan kafir. Nak kata dia Islam pun tak apa-apa, nak Islam. Lebih kurang macam tu. Tapi kalau tuan-tuan ikut ni, confirm jiwa dan hati tuan-tuan memang betul-betul tepat, sharp. Kalau ikut saya punya lah, kalau ikut apa yang saya kata, tuan-tuan amalkan, tuan-tuan amalkan, memang confirm. Jadi macam tu. Sebab benda ni saya dapat dah dekat 15 tahun saya dah buat dulu. Jadi saya rasa benda ni memang betul-betul baik. Sebab tu saya ikutlah apa yang Allah suruh ni. Okey, nanti kita sambung lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.
yang sentiasa ada setiap malam tu. Semoga rahmat Allah datang kepada puan-puan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana nak? Belum tutup lagi. Recording tak tutup apa? Tutup. Boleh masuk tak habis. Eh. Yang tu tutup.